Mura talaga si Lola Noy, nakapasimple. Noy, si Lola Noy, sunay nakapasimple Noy, nakasarumbaso na da. Eh, naman tinawaan. Di mo naman tinangro, di mo naman titangro la. Oh, talagibi. Oh, talagibi. Wala na. Ala! Oh, Ray. Nagwala na siya. Oh. Sentro. Akin ni ano, Ate Michi. Pandua. Solo. Solong bayi. Ayo, itong hana. Ito, nakayelo. Nakula naman pa. Mami. Ayaw mo inom ng gatas. Gusto mong gatas? Ay, ito pala na kape. I love you. Yan o, yan. Nakula naman. Big boy naman. Gusto mong gatas? Kain ka mo yan. Ha? Mabinis to. Nagbisa tulog. Ay, naman gusto mo mag-iba?